Sa Jambo papa. Mimi niko shofera kombo taxi. Wese tuvugane gato. Wese gato kanze ndahita ngwama. Bite? Ndakubaza uri gukora iki hano? Uri gukora iki hano ku rugo rwanjye uri umunyabugokazi? Bali nipatia muzigo nikie nilete hapa sasa nilikuwa naulizia kama kuko. Wowe urudevaringa ibintu hani muhumura uri umunyabugokazi? Wavuze ko mwebwe muri amabandi mwamuneka wo mushobora gutobora amazu. Hapana monsieur. Mimi depo nilikia muhumuro njo kazi mimi nafanyaka kubebea kuja bangu muzigo. Na bananiamini sana ndio maana bananipatia hii kazi kweli hata ulize wengine batabikora. Uracheka nyene nakwemera kwinjira mu rugo rwanyu njeze ibintu nazo. Kumbe aho harimo ibiki? Haba harimo n'amagerenade. Sasa unafanya nini? Unahisi unamwanga vunga abandi chini lakini hivi ni vitu gani kweli? Ariko mana yanze. Ntumbwire ko yari yafu yanje. Bigenze gute chauffeur? Wewe uri umushoferi wa kombo taxi. Si wewe natumye ifu. Ndio mama bigenze gute? Akisa namwanga vunga ko yote chini. Sheri ni wowe. Ntabwo nenze ko arifaza nyine mbanze ko ari abantu b'abanyabugo ari abantu babi bagenzwa n'ibintu bibi none nyine ntabwo nenze ko arifaza. Mana yanze. We bizogeza ryari ko nama ndiko ndagusigurira ko ugo gwanka taho rizokugeza. Gute wanka impunzi z'abanyabugo uribagira yuko nanje naho yari kera naje ndi impunzi ngaha y'umunyarusanga menya yuko impunzi ifise uburenganzira bwo kurondera akazi akariko kose kugira ngo yibesheho ivyo bintu bikorera iki sinjo ile mama tunafanya kisi tunaweza lakini tusikwe bakalomba lomba shofe umva nkubwire rwose umva amafaranga yose ndayakwishyura kandi ndashiraho rwose n'impoza amarira ariko mbabare wongere wishime wumve rwose ko ururwango ibintu birangira hangaha sheri umva genda uzane ikotomoni